Ko. Bahay. Bahay. Kanta muna ikaw. Baba, fishy. Baba, fishy. Baba, fishy. Baba. Sino daw yung nasa likod mo? Baby. Yung baby. O, ikwento mo daw, sino naglagay ng Christmas tree? Baby. At saka sino? Tita. At saka sino? Baby. Tsaka si nanay. Nanay. Oo, ano daw yan ah? Ano yun? Ito. Ito, ano yan? First. Ha? Wish. Fish. Kantahan mo daw yung fish. Happy, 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 kitty, baby, fishy, baby, baby, kaba, pipe, fishy, fishy, Galing. O, count ka muna daw. 1, 2, 1, 1, 2, 3, 2 muna. 1, 1, 2. 2, 3. Galing. O, bye-bye na. Bye-bye na. Sabihin mo, bye-bye. Bye-bye. Lolo. Lola. Bye-bye. Bye-bye. Lola. Lola. Tapos, Oh. bye-bye. Lola. Tsaka, daddy. Daddy. Lolo. Lola. Mami. Mommy. Lola. Lola. Tsaka, tito. Tito. Tsaka si papa. Papa. Tsaka si Si mama. Mama. Tsaka si Kobe. Kobe. Tsaka si Didis. Didi. Tsaka daw si Shokil. Papa. Tsaka si Kobe. Kobe. Ganda ng Christmas tree ni Bibi. Wow. O, sayawan mo daw. Sayawan mo. Yung ganito. Yung taas kamay. Ting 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 ting. Ay, yung may kembot. Uy, ang galing kumembot. Okay, ayusin natin. Halika. Ayusin natin para makakembot si Bibi. O, igiling-giling. Igiling-giling. Igiling-giling ng matunaw ang taba. Igiling-giling. Yung may kembot. Oh, pakita mo daw yung kembot mo. Kembot, kembot. Eh, kembot, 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 kembot. Kembot, kembot. Wow, galing. Kembot, kembot. Kembot, kembot. Hindi naman kembot yan eh. Kembot daw, pakita mo daw. Ang galing magkembot ni Bibi. Baby. Ha? Pilok. Alin? Nasaan daw si nanay? Kop. Nasaan daw si tatay? Tatay. Nasa si tatay? Kop. Nasa work. Eh, ano daw yung... Ano daw... Ay, puno sipon. Ano daw yung snow? Sabihin mo daw, snow. So. Snow. La. Walang snow? Nasaan? Doon. Ay, kwento mo daw nung pumupo ka. Saan ikaw nagpupo? Doda. Kay Dora. Yak. Ah, paano daw yung pupo mo? Tak. Yak! Tapos Yak. plop. Tapos kwento mo pa nga kung nasan daw yung snake. Nasan daw yung snake? Paano daw yung snake? Paano daw? Nasaan? Dito. Nasaan? Doon. Nasaan yung snake? Pagka daw walang tsinelas, paano daw ang pagpatay sa snake? Sa tsinelas? Paano? Paano daw? Ito. Nandun yung snake, ano?
Yung snake nandun? Wala. Oh, paano? Oh. Ipis. May ipis? Oh, hindi. Meron nga naman siyang tsinelas. Tanananan, ten, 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 tananan, tanananan, ten. Oh, bye-bye na. Kiss na. Kiss na. Ma.